der Arzt. Doktor. Doktor. Der Architekt. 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 Der Manager. Manažér. Manažér. Die Sekretärin. Sekretárka. Sekretárka. Der Vorstandsvorsitzende. Predseda. Predseda. Der Richter. Sudca. Sudca. Der Anwalt. Právnik. Právnik. Der Buchhalter. Účtovník. Účtovník. Der Lehrer. Učiteľ. Učiteľ. Der Professor. Profesor. Profesor. Der Programmierer. Programátor. Programátor. Der Politiker. Politik. Politik. Der Zahnarzt. Zubár. Zubár. Der Assistent. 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 Der Staatsanwalt. Prokurátor. Prokurátor. Der Praktikant. Stážista. Stážista. Der Bibliothekar. Knihovník. Knihovník. Der Berater. Konzultant. Konzultant. Der Bauer. Polnohospodár. Polnohospodár. Der Lastwagenfahrer. Kamionista. Kamionista. Der Lokomotivführer. Rušňovodič. Rušňovodič. Der Metzger. Mesier. Mesier. Der Bauarbeiter. Stavbár. Stavbár. Der Tischler. Tesár. Tesár. Der Elektriker. Elektrikár. Elektrikár. Der Klempner. Inštalatér. Inštalatér. Der Mechaniker. Mechanik. Mechanik. Die Reinigungskraft. Upratovač. Upratovač. Der Gärtner. Záhradník. Záhradník. Der Fischer. Rybár. Rybár. Der Polizist. Policajt. Policajt. Der Feuerwehrmann. Hasič. Hasič.
Die Krankenschwester. Zdravotná sestra. Zdravotná sestra. Der Pilot. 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 Die Stewardess. Letuška. Letuška. Die Hebamme. Pôrodná asistentka. Pôrodná asistentka. Der Koch. Kuchár. Kuchár. Der Kellner. Čašník. Čašník. Der Schneider. Krajčír. Krajčír. Der Kassierer. Pokladník. Pokladník. Der Empfangsmitarbeiter. Recepčný. Recepčný. Der Optiker. Optik. Optik. Der Soldat. Vojak. Vojak. Der Busfahrer. Autobusár. Autobusár. Der Bodyguard. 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 Der Priester. Kňaz. Kňaz. Der Fotograf. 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 Der Schiedsrichter. Rozhodca. Rozhodca. Der Reporter. Reportér. Reportér. Der Schauspieler. Herec. Herec. Der Tänzer. Tanečník. Tanečník. Der Autor. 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 Die Nonne. Mníška. Mníška. Der Mönch. Mních. Mních. Der Trainer. Tréner. Tréner. Der Sänger. Spevák. Spevák. Der Künstler. Umelec. Umelec.